Vaqia, öyle durum Qırımda, amma sizni körmege memnunmız. Çoq adam kelecek edi, amma telefon açıp aytardı, bugün biz kelip olamaymız. Onıñ içün sizni bizim universitetimizde, Qırımtatar ve türk filologiyası fakultetinde selâmlayım. Ve pek quvanam ki, bizim yaşlar endi ana tiline öyle meraqları peyda oldı, kurslarğa yüreler, derslerge yüreler, dersten tış daa bar bilgiler alalar. Onıñ içün hoş sefağa keldiñiz. Bizim kurslarda, siz bilesiñiz ki, çeşit saalarda öyle çıqışlar oldı. Menim dersim, qırımtatar tilinde cümleniñ qurulışı. Yani siz bilesiñiz ki, er bir tilde özüniñ grammatikası bar. Bizde de endi grammatika işlenildi. Bugün de çeşit araştırmalar bu saada yapıla. Ve bugünki mevzumız sintaksisnen bağlı mevzu, söz birikmesi ve cümle. Bizim nutqumız neden ibaret? Aytıñızçı maña. Bizim nutqumız sözlerden, söz birikmelerden, cümlelerden ibaret. Bir fikirimizni aytmaq içün biz, elbette, nenen qullanamız? Ağzaviy nutqumıznen. Nutuq ola yazma nutuq ve ağzaviy nutuq. Men sizge şimdi añlatqanda ağzaviy nutuqnen qullanam. Qırımtatar tilinde serbest ve serbest olmağan söz birikmeler bar. Serbest söz birikmeler, o cümleniñ eñ ufaq birlemi ola. Mına baqayıq mında cümleni. Endi baş küreş başlay. Bu satırlar cümle Ümer Epçiniñ belli Küreş eserinde. Bu cümlede özegi, cümleniñ özegi, onıñ müptedası ve haberi. Mana mında yardımcı olaraq men sizge terminlerni yazdım, çünki rus tilini qullanmağa istemeyim ve başından afu soramağa isteyim. Bu bizim qabul etilgen latin elifbesi, onıñ içün biz latin elifbesinen qullanamız. Biz qullanıp başlasaq, kelecekte ille bizim elifbemiz latin elifbesi olur ve tek Qırımda yaşlarnı degil, bütün dünyada yaşlarnı birleştirir. Bu cümlede müpteda küreş başlay, haber ola. Ne aqqında aytıla? Küreş aqqında. Ne aqqında aytılğanını bizde müpteda bildire. Ne aytıla? Küreş başlağanı aqqında malümat alamız. Yani küreş başlay cümleniñ negizi. Qalğan sözler mında, olar ekinci derece azalar olğan. Biz bilemiz ki, müpteda ve haber, bu predikativ merkez ve qalğan sözler bir-birinen manaca bağlı olalar. Nasıl söz birikmelerini biz seçip alamız? Biz ayttıq, serbest söz birikmeleri cümle içinden ayırıla. Küreş, küreş, nasıl? Baş küreş. Bu bizde söz birikme. Başta kele tabiy söz, soñ kele baş söz. Baş sözden tabiy sözge sual qoyamız. Başlay, ne vaqıt? Vaqıt manasını bildire. Başlay, endi. Başlay, mında baş söz, endi, tabiy söz. Bu ekincimi? Endi sizge öyle bir vazife berem. Biz ayttıq, bizim nutqumız cümlelerden ibaret. Cümlelerni doğru bir manaca bağlap, bir tertipke qoysaq, bizde metin ola. Amma cümleler neden ibaret? Söz birikmelerden. Söz birikmeler ise sözden. Şimdi öyle vazife berem. Sözlerni öyle bir tertipke yazıñız ki, cümle olsun. Cümlelerni öyle bir tertipte yazıñız ki, metin olsun. Ayrı-ayrı cümlelerni men yazdım. İsteseñiz ağzaviy şekilde aytasıñız cümlelerni, isteseñiz tez-tez yazıñız. Sözlerni öyle bir tertipte qoymaq kerek, mına cümleniñ başı köresiñiz, mına cümleniñ soñu. Başta cümle tizemiz. Cümleni nasıl tizemiz? Sözlerni manaca bağlap. Kim birinci cümleni ayta bilir? Men özüm yardım etem. Bizde yer manasını taşığan söz anda. Anda. Kimler? Yaşağanlar. Olar kim olğanlar? Çoq üner saibi olğanlar. Keçiñiz, keçiñiz. Bu birinci cümle. Yazıñ sözüñizge, soñ metn yapacaqsıñız. Ekinci cümleni qurayıq. Mında cümlelerni soñ tertipke qoyıp da metn yapacam, saqlanıñız. Tek sözlerni baqamız. Bağçasaray olğan şeer evelde kiçik. Nasıl cümleni qurmaq mümkün? Mümkün. Yani başqa türlü mümkün almağa, alnı birinci yerge alıp, evelde Bağçasaray küçük şeer olğan. Yani manaca biz cümle qurdıq. Manaca sözlerni bağlap bir-birinen ekinci cümleni qurdıq. Mında baqamız, meselâ, quyumcılıqnen Bağçasarayda oğraşa başlağanlar Qırımda. Biz endi misal ketiremiz. Meselâ qala birinci söz. Meselâ. Başta büyük. Qırımda. Qırımda. Quyumcılıq. Quyumcılıqnen Bahçesarayda, o merkezi olğan, oğraşa başlağanlar. Öyle etip, sözlerni bir-birinen manaca bağlap, başta sözlerden söz birikme yaptıq, soñ söz birikmeden biz cümleler tizdik. Kelecek cümle, icat yeri de diger tericilik, esnaf işleriniñ ayaqqapçılıq olğan Bağçasaray. Bağçasaray olğan. Bağçasaray. Tericilik, öylemi? Sözler bar. Ayaqqapçılıq. Esnaf. Esnaf işleriniñ icat, ce, icat yeri de olğan. Bağçasaray olğan. Siz başında Bağçasaraynı qoydıñız, e? Yani onı başında da qoya bilemiz ve haberden de evel. Amma qırımtatar tilinde böyle hususiyet bar. Rus tilinde biz cümlelerni qurğanda, başta biz haberni aytamız, soñ, misal olaraq, müptedanı, nastupila vesna ile nastupila zima. Qırımtatar tiliniñ qurumında, cümleniñ qurumında eñ esas şart, haber er vaqıt cümleniñ soñunda kele. Onıñ içün müptedanıñ yeri em sözniñ başında ola bile, em sözniñ ortasında, amma haberniñ yeri, esas şartı, er vaqıt cümleniñ soñunda kele. Ve soñki cümleni baqayıq. Quyumcılıq, soñ Aqmescit ve diger yerlerde darqalğan Kezlev. Baqıñız, başta Bahçesarayda. Aqmeçitten soñ. Soñ, Aqmeçitten degil, soñ Aqmescit, Kezlev ve. Quyumcılıq darqalğan. Amma ne, quyumcılıq, bu cümlede biz quyumcılıq sözüni başta qoysaq, yani böyle olacaq, soñ, quyumcılıq, Aqmescit, Kezlev ve diger yerlerde darqalğan. Razısızmı? Ve başında biz ne quyumcılıq, ne aqqında aytıla? Quyumcılıq aqqında aytıla. Quyumcılıq aqqında ne aytıla? Bütün yerlerge darqalğanı aqqında. Ve nasıl biz azır metinni alamız? Mında tertipsiz edi, mında endi biz böyle bir metin aldıq. Oquñız. Mümkün. Bağçasaray evelde küçük şeer olğan, anda yaşağanlar çoq üner saibi olğanlar. Meselâ, Qırımda quyumcılıqnen Bağçasarayda oğraşa başlağanlar. Soñ quyumcılıq Aqmescit, Kezlek ve diger yerlerge darqalğan. Tericilik. Tericilik. Ayaqqapçılıq. Ve diger esnaf işleriniñ İcat yeri de Bağçasaray olğan. Böyle sizge vazife, birinci cümlede ne aqqında aytıla sözni tapıñız ve tapsañız ne aqqında ne aqqında aytıla ve bu ne aqqında ne aytılğanını tapmaq kereksiñiz. Yani ne sualine cevap bergen sözni tapıñız. Küçük şeer olğan aqqında. Bağçasaray evelde küçük şeer olğan. Ne? Ne? Doğru aytasıñız. Ne? Bağçasaray. Bağçasaray aqqında ne aytıla? Bağçasaray küçük şeer olğanı aqqında aytıla, malümat alamız. Yani Bağçasaray mında cümleniñ baş azası. Anda yaşağanlar çoq üner saibi olğanlar. Mında kim sualine cevap bergen sözni tapıñız. Daa bir kere tekrarlayım, anda yaşağanlar çoq üner saibi olğanlar. Kimler yaşağanlar? Mında isimleşken şekili, onıñ içün şübelenesiñiz. Amma lar bar. Kimler yaşağanlar? Olar aqqında ne aytıla? Nasıl bir haber alamız? Olar çoq üner saibi. Üner saibi olğanları, mında haber, üner saibi olğanı, mında biz haber, bir de bir malümat alamız. Kelecek cümle, meselâ, oquñız siz. Latince oqup bilesiz? Bilem. Oquñız. Qayerni oquyım? Meselâ, Qırımda. Ha, meselâ, Qırımda qoyumcılıqnen Bağçasarayda oğraşa başlağanlar, soñ. Yeter, cümle bitti. Başlağanlar. Başlağanlar. Aytıñız, bu cümlede barmı kim ya da ne sualine cevap bergen söz? Yani müpteda biz deymiz. Yoq. Çünki qırımtatar tilinde de, başqa tillerde de kibi, bazı vaqıtları cümlede tek bir baş azası ola bile, ya da haber, ya da müpteda. Bu cümlede biz köremiz ki, müpteda yoq. Amma köz ögüne neni alamız? Başlağanlar. Kimler başlağan? Olar. Yani üçünci şahs aqqında laf yürsetile. Kimler başlağan? Olar. Oquñız siz. Soñ. Soñ qoyumcılıq Aqmescit, Kezlev ve digerlerge darqalğan. Darqalğan. Bu cümlede ne aqqında aytıla, yani ne sualine bergen sözni tapıñız. Tekrarlayım, soñ qoyumcılıq Aqmescit, Kezlev ve diger yerlerge darqalğan. Quyumcılıq. Doğru ayttıñız, quyumcılıq. Cümleniñ baş azası, müpteda, quyumcılıq. Quyumcılıq aqqında ne aytıla, nasıl bir malümat alamız? Sesiñizni çıqarıp aytıñız, darqalğan. Diger yerlerge darqalğan. Ve soñki cümle, siz oquy bilesiñizmi? Zulfiye, oquñız soñki cümleni. Tericilik. Ayaqqapçılıq ve diger esnaf işleriniñ icat yeri de Bağçasaray olğan. Bu cümlede ne aqqında aytıla? Tericilik. Esnaf işleri. Ne? İcat. Ne? Kim ne sualine cevap bermek kerek? Müpteda ne? İcat yeri. İcat yeri ne yerde olğan? Nasıl bir haber alamız? Bağçasarayda. Olğan Bağçasarayda. Yani kim ne sualine cevap berse, cümleniñ baş azası ola. Mında ne icat yeri? Neniñ icat yeri? Tericilik, ayaqqapçılıq ve diger isnaf işleriniñ. Bu endi cümleniñ ekinci derece azaları ola. Endi maña mına. Cümleni talil eteyik. Tericilik, ayaqqapçılıq ve diger esnaf işleriniñ icat yeri de Bağçasaray olğan. Mına bu cümlede yeşil tüsnen qayd etilgen cümleniñ baş azaları, müpteda ve haber. Müpteda, ne, icat yeri, eki sözden de ibaret ola bizde, ve nasıl bir haber alamız icat yeriniñ aqqında? Bu icat yeri Bağçasaray şeerinde olğanı, yani cümleniñ haberi ekinci baş azası, haber Bağçasaray olğan. Qalğan sözler bu cümlede, bu tam manalı sözler ve olar ekinci derece azalarnıñ vazifesini becereler. Misal olaraq, yazıp alamız bunı, İcat yeri. İcat yerinden, bu baş söz ola. Nasıl sual qoya bilemiz biz ondan evel kelgen sözlerge? Nasıl bağlaymız? Em manaca, em sual vastasınen. İcat yeri nasıl esnaf işleriniñ? Nasıl işleriniñ? Diger esnaf işleriniñ. Bu bizde serbest söz birikmeler, biz olarnı cümle içinden ayıramız. Nasıl işleriniñ? Tericilik işleriniñ. Nasıl işleriniñ? Ayaqqapçılıq işleriniñ. Yani nasıl biz mında netice çıqara bilemiz? O cümlede siz aşqasıñız. Mında baş söz ne yerde kele? Tabiy sözden soñ. Ve biz baş sözden tabiy sözge sual qoyamız. Ve mında nevbetni baqsaq, olar yan-yanaşa kelmeyler. Serbest söz birikmelerini biz cümle içinden ayıramız, sual vastasınen, ve olar manaca bağlı olmaq kerek. Manası kelişse, suali kelişse, bu söz birikme, serbest söz birikme. Devam etemiz. Sade ve mürekkep söz birikmeleri. Mında i noqtaları olmaq kerek, amma büyük arif yapqanda olar yoq. Söz birikmesi, yani ince sesler kele. Nenen bağlı? Biz kördik ki, evel, anda bizde eki sözden kelgen söz birikmeler bar, üç sözden bar ve dört sözden. Tizilüv ceetten cümledeki söz birikmeler, cümleden seçip alınğan söz birikmeler, olar sade ve mürekkep söz birikmelerine bölüne. Misal, yüksek dağ. Dağ nasıl yüksek? Bu söz birikme eki sözden kele, onıñ içün o sade sayıla. Ekiden ziyade söz olsa, söz birikmede tam manalı söz. Misal, yüksek boylu qız. Qız nasıl? Yüksek boylu. Biz bu birikmeni bozsaq, sözlerni bölsek, bu söz birikmeniñ manası ğayıp olacaq. Boylu qız. Manası añlayışlımı? Añlayışlı degil. Onıñ içün bu qısmı bölünmey. Ve bu birikme üç sözden kele, onıñ içün yüksek boylu bir mananı taşıy bu söz. Bu mürekkep söz. Beraberlikte alına ve üç sözden, üç tam manalı sözden kele ve onıñ içün mürekkep söz birikmeler sırasına kire. Endi biz laf etkende, laqırdı tilde bizde bar tam manalı sözler. E, bu, isimler, fiiller, sıfatlar, zamirler, bazıları belki mektepte morfologiya keçkendirler. Ve bundan ğayrı bizde yardımcı sözler bar. Yardımcı sözler ayrı şekilde iç bir mana taşımaylar. Olar tam manalı sözlerge qoşulıp, bir qoşma mana bereler, ya da sözlerni bir-birinen bağlamaq içün hızmet eteler, ya da cümlelerni bir-birinen bağlaylar. Vatan içün can bermek. Can bermek ne içün? Vatan içün. İçün, bu yardımcı söz. Aytıñız, biz onı ayrı alsaq, içün sözüni, onıñ bir manası barmı? Yoq. Yoq. Tek mına esas sözge bağlanıp, o bir qoşma mana bere. Sürgünlik aqqında hatırlamaq. Hatırlamaq ne aqqında? Sürgünlik aqqında. Mına bu qısımlar içün, aqqında, boyu, beraber kibi o yardımcı sözlerge kire, mında latince unutqanmız yapmağa ve rusça men sizge berem, çünki bazı terminlerni bilmeysiñiz, ve yardımcı sözler olıp, bu munasebetçilerge kire. Munasebetçiler çeşit mananı bildire bileler, yöneliş manasını bildire bileler, Beraberlik manasını. Mına biz aytqanda, dostumnen beraber derske keldim, mında beraberlik manası. Mümkün aytmağa dostumnen keldim. Dostumnen beraber desek, mına bu beraber munasebetçisi, mına bu birlik, beraberlik manasını daa da quvetlendire. Taş kibi qattı. Mında taş kibi qattı bir de bir şeynen teñeştire ve kibi şu mananı bildire.